Tun lha i sei nom u chu ahile, Pathen in hibang sin i lungset uve, Pathen lungset jal in, Pathen lungset jal in i tiuvin. Ahivangin Pathen toh chun eiho kikah relation chu ipi ham? Pakai Jesun cross a ihung lhat u, Christian hi jeh maimai chu ahi, hiche kalval a chu ipi um ham ti pa hi mi tampin i het thei lou u ahi. Hichu hi Bible ha sim a sim man a jong kihe ahipon. Chujongle British te lekha jih ho khu i phet phet uva, muntina i chop khom uva, hichu a kona khu i lamdoh thei u thil ahipoi. Amavang taona ahin, thumna ahin. Chubana eiho hi research bol nge ti jongle hin um thei lou ahi. Research history khat ga jihna dinga chu ipi ipi ngai em tile, monument ngaicha ahin. Aban kit na record ho ngai kit in. Aban kit na numismatic kiti sum le pai chin ho khu ahin. Ahinla eiho a chu, chu ho chu um jou pon ahi. Eiho a um thei pen chu ipi ham tile, folk tale ati ho, malai pi le pu te thusim sei ho, ahi chu a kona chu i history u hi hin kisemdoh thei bep ahi. Ahivangin abel a ma jah ding kiti pen chu ahile, British ten ana dalhah ho, hiche foreign account ho chu ahi. Eiho i vangsetna pen u ahile, mi jousen khul iti uva le, Hmar ten Sinlung atin, Paite ten Chimnoi atiuvin, eihon khul itiuvin. Chujongle Tengnoupal Chandel lhanga cheng, Anal Maring Lamkang kiti ho khun khul ati kit uvin. Chuchu amahon KHUR atiuve. Eihon nilhah masa video a Z le J a i boi tabang bep u chu ahi bouve. I bon uva chu kondoh nau thakhat ahi. Chu keima hinkho thusim hi Pathen thilpeh khat ahin. Ahivanga hi, hiche tohdohna dinga hi hansanna jong ngai, chujongle phat kilem chang Pathen in ahin phon hi tailou a chu mihem in kisei nom lheh jongle kiseidoh theilou, kibol nom jong lheh jongle kibol theilou thil chu ahi. Newspaper ijat bang khat hoa chun article kana pe jin ahi. Min ngainom thei lheh e. Ahivang hiche newspaper chu ibon chikei uva ilah uva lhung ding ham ti pa chu kiven ahile alhung jou pon ahi. Chuchu 100 lah a mi nga ham khat bou in imu u ahi. Tunin vang phone i chai uvin, hiche channel hoa pat na hin lupna noi, pon noi, hoilai mun hijongle ivet nom phat phat in ive thei tauvin ahi. Political platform jong kichang pon, chujongle pulpit ho jong akichang jou pon. Hiti ahi a chu, hiche het ding uva lom hijongle delay kha ahin. Ahivangin Pathen ngansena chang kahe katina hi thil dang ahipon, kakiseiletna ahipon. Thil ho hi keima hina a kagache a kagamu ding jong aumpon. Keima hina a sum le pai kasena hitabang bang mi thupi ahile events thupi pi ho hi kana cover a muntin kamu na ding jong aumpon. Hicho chu kaven ahile Pathen thilpeh hita kalah ji ahi. Tua ihin seinom u chu ahile Manasseh kiti chungchang ahin. Ahin Pathen thusei atamjo in Bible iveuvin. Ahivangin historical knowledge chu anei behseh jong chu umpouvin. Pathen thu a thanop jeh a chu BTh, MTh, hoilai lai ham khat a chai chu hilou a. Ahijongle pu le pa thusim ho chu mo dai ni dalhah uva ini lungsun u chu ahi. Ahivanga keiho loi hi hal hin history subject hi kana thanopna ahin, ajeh chu eimite chungchang thu ahin, hoilai mong mong a ihung kondoh uva, ahile ipi ham imu diu ti pa hi, ahile ipi ham idel diu ti pa chu ken kana boipi jeh a chu hitabang ho hi kana chan kha ahi. History kiti nuisat thei ahipoi. Tua iboina ho hi ipi jeh ham tile, history hetna le iboina u hi kisuhlhep jou ahin. Hiche hetlou jeh uva chu lamkah lah a itoh phah phah in kilah jeh uva chu, tunia hi gal le tol lah hijongle lunggel kibang lou. Chuchu history conception pa hi adihlou jeh a chu, chuchu soh ahin. History kiti chu ahichet ahin. Police hon eimat uva jong chun, Meitei historian ho khat toh katouvin, ama chu ASI ahin. Keima thusei ho chu angaiyin, angainom in ahi. Mangboi, Nang tabang hi ai thusim sei ding ahi. History kiti hi. Hita hi jong kei a sei ding ahi. Koima kichat lou hel ding ahi. Adihna chan a sei ding ahi tin ahi. Hiche a chun tua Anglo Kuki War chungchang a kiman ahi a chu hiche thu a kaseina a chu. Nang sei tabang a sei ding ahi bou e tin ahi. Meitei ho jong hi. Mi pha tama tam hin, ahivang apho chu tua hi na kitohsah diu ahi. Chuchu ipi ham tile. Eiho lenggam tundohna ding ngai Pathen thilgon ahi a chu hin. Pathen in hibang in eilungset uve ti pau hi adang a jong kilang pon ahi. Arms a ima meithal toh kivop ma le cha ho kihe jeng ahin. Christian hi jeh uva itao tao nau chu thil chu um ahin. Hijongle ken kahoulimna a bang uva jong kajaosah in, MC lui ho, masanga ho toh chun, tuchung boina ho a hin, frontline ahile duty post a kaum khom uvin kakihouna u chu ahile, Naga gal a jong chu, Lasan langa in ambush na vang chu sochatna ding ahi he. Shaktiman kang nung dongcha khat lele a chu kakilih tho jeng he. Suhtoh a jit vei a kah mo hin. Melma lui te ti ding he. Manipur Naga iti jongle ikichatpi uvin, Naga iti jongle ikichatpi uvin. Tangkhul ti ding ahi ti kit uvin. Tangkhul te lele jong ahi kit pon. Kabui ti ding ahi ti kit, Kabui te lele jong ahi pon. Mao Maram lang ho jong abon uva chu hi thotho kit jiu hin. Cho kiu kiu chu hi a eiho mi le hi a he jongle, Naga political platform bel ho jouse jong chu amaho langa hung kikhin nau jong um ji ahi. Hitia ahi a chu, hiche ibe teu chungchang thu kisei ding a le hin, achom lama sei ji ding a chu, melma lui te ti ding hi ken pha kasa pen ahi. Chuti hile chopo jong kinil nil jiuvin ahi. Amaho toh kidou a jong chun Pathen natoh akilang in ahi. Eiho le eiho kikapto phat u le hin Pathen pan na toh thei lou ahi. Amavang jat dang ten ihin toh kha poupou a le hin Pathen vo jong natna khat in ichang jiuvin ahi. Hiche Manmasi kiti hi Pu Khuplam Lenthang holoi in ana bol in, amaho chun research book ngai khat in lekhabu satah in English a ledoh peh uvin. Iti kum ham khat 2007 hi ding ahi, ahile 4 ham khat. Hiche vel lah chu hin ti Moreh a khun HTC te makaina in seminar khat ana min. Kol sung langa patna mi tampi jong hungin, Kol ni ana kive uvin. Hiche lai a chun Sweden gam a patna Lars Göran Stevenson kiti pa hi eiho ve dingin hungin ahi. Ama chun internet a Across the Jordan River kiti amu a kona chu ama kitilkhouna anei a. Hiche Jews tribe lah a Manmasi te ve a chu hung ahi. Ahivangin security problem jeh in Moreh mun chu ahung lhung thei hih nai le, Moreh a kikhom ho sese chu phai langa New Lamlen lang joh kadal tauvin ahi. Hiche jong chu keima hina a lai muna kajaona ding jong chu poi, koi het jong kahipoi. Ahinla Manmasi thusoh ana bol kapupa Lenneo, ama chun eihin kou kha a chu, eiho malai kichim ho chu ithosah u hin, Khupson te, Khupson te kiti ho ahile, koiham mo kagal a thingphuh kiti ho, Gulo kivei kivei, hiche ho tabang ho chu, hiche thusim ho chu, chapang ho itin kichip ji mong mong ti pa chu, eiho tulai in kichip jat jat um jongle, hiche ho chu kichipna ho chu subol dinga chu kou hin, keiho loi jong chu tho thei tho ma chu kaga tho chu ahin. Ahin hiche seminar chungchang a chun thu tampi asei uvin, chule tua Kuki Inpi Secretary, General Secretary ana pang Pu Jangmang Haokip jong chu ajaovin. Chule HTC a Pu Jangmang Haokip, tua hi Kuki Inpi a Vice President hi ipi ham, ama jong chu ajaovin. Chua chun Pu Lenneo chu a English chu Sweden ho chun ahet thei pen ahi chun ama chu pao le chun interpreter chun avel vel in pansah jiuvin ahi. Hiche a lekhabu ho jong chu Pu Khuplam a ho jong chu ken kasim chai kei nai. Ahivanga hiche a kalahdoh nom chu ahile hin, hiche lai a kikhopna Moreh a ithei lou phat na chu kahung touvin, phai a kabol tauvin ahi. Hiche phai a chun Pu Khuplam Lenthang te ana chu ipi kijih ham tile, Kuki Manasseh script song chunga kimu kijih kiti ho akijih in, chuchu ahile bulpi jeng tan isem a ang bat chodoh te chu ahin. Hiche chu kahin seidoh nom hi. Eiho lekha jem heta song chunga kijih kiti hi kei jong avel avel a kakhol a umlou hi. Ahin hiche jem chungchang chu kapu Sonthong, Gangpiang haosapu tani kei school neipa ti ding ahin. Ahaosa ten sung uva vangin haosa mong chu ana hipon, khophutdoh ana hi jongle, ama jong chun lentolsah song khat ni ana tungdoh in, hiche jem chu ana dei val in, 1990 khang lang chu ahitai. Pathen kiti thuchang chu aman jong asong chunga chun akhatsah in ahi. Hiche khonung le hung kimang ding ahi tin. Meitei ten Eighth Schedule a Manipuri ahung jao a, Meitei magic ahung jao laitah pat a chu eihon jong hiche jem chu ini thanop mai tan. Aban kit na jem chungchang thu halkhat lut kit leu hen. Khul jem kiti khat jong, Papa Haokip kiti khat in Sihtui magazine um lai a chun ahin jih jin, ivet na le angai a ngai kit in, Silkhu ni pang ta kisim, semi vowels, consonant kiti ho, vowels ho, eipao a sohdoh chet thei ding khat chu amin ahi. Tun eihon English te a jeng jong hi Roman script la u hin, hiche a jong hi MI le MI hi mi le mai ati na jong um hin, Simon kiti jong chu tua hi Simon kiti kit in, chuchu amaho native speaker ho a kona thil hung kilah, hung kikhel khel ahi vang a chu return to speaking kikhi jing kei ahin. Eihon Y le U jong hi, hichu pou a hin chapang hon mi nil nil jiuvin ahi. Thank you kiti banga chu Y chu sei ding ahin, ahi vang a chu eiho lah a chu in sei a le chun, Y ho chu U tan khat na le, happy birthday to you te khu kisan, happy birthday to you kiti hen la le hithei lou khat um jin, chu chu ja kijang dap ve ve jin. Tua Kol ten amitsah ho jeng jong press a khat na le fencing khu Kol pao a fa khu kijang jeng hin, fa ding pa khu amahon pha ja u hin fencing ati nau jong um jin. Ahi chu eihon, don lou lou beh a chapang ho hin kihetsahna tah khat inei pau hi khat pon. Eipao a kona kisei pa hi English te thusei ho khu eiho lah a khel ding chu thei lou pi chu. Tunin Mongpi anga kachen, Mongpi jeng anti kit diu, Mangboi ti le Mengboi anti kit diu, Mangcha anti le Mengcha anti lou kit diu. Chu tabang gei a khu eihon thil hi kipui mangsah lou diu hin. Ahinla eiho Meitei hon L jouse N a suang uva khu khohsah louvin hiche houlim ho a hi, disturb kibol ji lou ding kadei in. Comment ho a hichu tabang a ma len kameh mang thu thu hin. Ken nangho khangthah ho sei hi sei thei nama jong leng kabol lou hel chu. Ijeh inem itile angai ding ho ka ei khat in. Hiche a chu musoi hen hun a mi pao tho ding chu kinom lou hin. Ei pao jeng jong chu ajina banga kiseidoh thei lou nau um ji hin. Ija America te lah a SDO a gatou ding tina ngap lou chu eiho pao dungjuiya chu aval behseh ho chu la hidam. Torchlight ho, torchlight kiti ho lom lom chu ol ol a hin lelhah u ahitan. Lekha them tah tah jong written le speaking hi hita hi in khat khat uvin. Kasei nom chu ahile, eiho jong jem inei lou pau chu akhoh da pa chu imudoh uvin ahi. Hiche a chun, hiche Pu Khuplam jong chun Pathen in imusah ahi tin, hiche lekha ho kasimna chun ukeng ho aham ham in aphoh le athigam ve ti ho jong chu akijih in ahi. Ahivanga divine in Pathen in achunga na atoh ahi toh lou ham jong chu hethei pouve. Ahijongle tun comment ho jong hi, hiche video jong achate boigun hon jong amu thotho ding ahin. Ken khat pa kaseisetna khat kai khat chu maipoi, ahijongle keiman kahinkhoa kahin toh hoi jong keiya kasei ji hi. Manmasi chungchang thu sei ding jeh a chu. Ama tahsan chu eimi lah a 30% ho ana lhing in ahi. Ahin Saitu a oja chomkhat kapang in ahile, chuchu Pu Paokai hon ana bol hin, ex-MP pa hon. Nikhat ni kasei in ahi ama koma chun. He pu, Kukite jem khu itona bahsah am, tile, koiya pen am, ati chu. Pu Khuplam bol khu kati in ahile, Manmasi jem khu kati in ahile. Athu halkhat hin sei in atin. Hiche alekhabu jih a khun Pathen in i jemlui u chu ipi ahi tin, hitin aseijin, chule foreign ho jong hungin, Across the Jordan River kiti lekha ahin sim uva kona chun internet a pat in, Moreh mun a jong khatvei simna la abol in, chule in a kache nai le stone slab chunga kijih, Chiman masi jem ho chu hitia ka copy doh ahi ti kakhat in, eiho a la hiche tobang chu kobu them ko a la kimu lou, hoilai ko a la kimu lou ahi chu jeh chun kei jong kalung adong e. Hiche pompi ding ahi, ahile adang tua jem hin sem ho khu pompi ding ham, abon in Pathen a kona mu tobang in kisei soh kei uvin ahile kaboi e katin ahi. Hichea chun Pu Paokai in iti donbut nam tile, hitia chu sei ham atin, hinge katin ahi. O, khatvei chu kei koma approach jing bol in kakoma hungin, Kukite jem ding, Chin Kuki Mizo ho ding jem khat kasem e atin. Hoiya pat a nalah ham katin ahile, Hebrew a hel khat kalah ahi atin ahi. Hebrew a chu lah nalah le abon chun la chai tang katin ahi, atin ahi. Ahivanga langa amani kihou toh langa mi lah a sei chu kibang poi tina pa joh chu kasei ahipoi. Hiche chu hin, Pu Paokai jong chun vohsa jong anepon, hiche tehse lang atamjo hin, Manasseh le Manmasi kiti ho hi avet uva le hin, Christian khang hijongle hin, Israel toh ikikah pau hi, achilhah hiuve tia ipom thei jeng u ahi. Ahivangin tua iseidoh uva le chun min idel mong diu ham ti loi aumin ahi. Ajole Bible a kon nadel doh lou ding chungchang thu jong chu isei kit diu ahi. Pathen hi thutah a le lhagao a ihou phat u le hin ihet thei bep ding u ahi bouvin ahi. Hichea aban kitna Doctor Ngamkhou, ama hin doctorate hi Thadou a mu ahin. Ama koma jong khatvei kachen ahi. Hiche jem chungchang thu hi kadong in ahi. Kakihoulimna na hin. Aman thupi tah a lah chu ahile, hiche Kol sung khu democracy in hung kipu popo le, kei jong ka visit nomna khat aume. Hiche langa chun jem khat hi song chunga kijih khat, tulai a kijang lou khat aumin, hiche jem chu Kukite a kitin, ichan geiya dih ham ahile ipi ham, chuchu, iti khutdoh thei ham, ahile iti ledoh ding ham, iti hin pohdoh thei ham, ahile iti simdoh thei ding ham ti chu kibol la kati ahi, ati ahi. Ahivangin aman asei pen chu ahile, eiho sanga khangtou jo jon jong, namlen jo jon jong, English jem hi ajah uva, Roman script hi ajah uva, hitia chu khantou machalna adel u ahin, hiche jat len behseh lou khat in hiche jem ho ga kipohdoh a hung che ding hi process jong alut in chule nohphahna atam in, hiti sangin ikihouna thei pou ahile tua ijah u English a Romanized pa hi jang jang taute ti chu kadei jo ahi ti. Ahinla alui chu aume iti uva le, hiche chu holdoh u hitin, hiche mong mong pa chu ngailu tah in chepi le hon hen vang chun kadei e tin. Kol sung democracy chomkhat aumin, akiche thei chom pon, abanin military junta in ahin pu tan ahi. Tua Manmasi chungchang pa hi ahile hin, 1985 ma ling ha hoa keiho kum chun Gangpiang a chun kana um in, keiho LP school kiti jingkah le kana kai jiu ahin. Hichea chun tehse jouse hiche laiya dinga chu tamtho hin, kahing nauve, kadam nauve, Manmasi chate, kahing nauve, kadam nauve, tin aul lha jeng uvin ahi. Ahivang tuthah a Pathen thusei ahen lang ho jong ga koma hiche thu hi sei a le hin, lamthu ahi, lamthu ahi, ti tobang in asei jeng uvin. Amaho hi hung pen thah thah uva patna pachon pachon thu ignore bol a, Jesu mo le lhaipi ngan hi jeh uva hi kihoupi ha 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 hin. Amin u jong hin sei pong ting, jat bang phat katoh khan, hiche kei jong boi kasa mama ahi. Ajeh chu amahon pulpit alo jeh uva hi, adih e tiu khat jong chu min apom thei, adih poi e hiche nu hiche pa khu ati a le, houbung jouse jong kindotna um a, chuchu chonset dahna ngaito in eiho thungaina u khat hi, chuchu amin. Ahinla, Marte toh jong hin chomkhat kana umkhom uvin, ahivangin ama kona kila hi lhen thil dang ahipoi, Manmasi kiti hi Christian hi masanga patna hiche hi ana kichin peh ahin, chule hiche Manmasi la kiti khat jong hi Professor Leldina in ajih ho khat a kana mu ni. Hiche a chun ipi ham tile, twipi sankan la atiuvin, kutpi mongpa tun lai in kiti ho, Marpao chu kihepon, hiche a chun cho chu hung jao in ahi. Chuchu ahile chun, twipi sankan la ti ho chu, Red Sea han palna ho, ahi chu la ho jong chu ana um in ahi. Chuchu Christian hi masanga pat a ana um ho hin, Christian hi jou a chu kilo thei theina dinga ikisem u jong, dinga chu min iginmo u hin. Ajeh chu eiho hi lekha jih tamjo hin jou le nal ijih jih uva hi dih theilou chu. Kuki kiti jong chu adih chat hol lou hi la, gal lai a lai a hun khat in Ku tin langa khun ajam in khat in Ki tin ahile, lai a um pa langa khu ahi a Kuki ahi ti pou. Hiche chun Kuki define ibol uvin. Ahile, ka Ku chu ka Ki ahi tin, tin ahi ti pon. Hello, nasa sa het teitei ding hol be lou hi la. Thu idon seisei pau. Ahi chu jong hin thil hi isuhtoh jou lou hi. Hiche kasei nom chu ahile, Marte jong man Messi kiti chu phatah in apom uvin, ahe uvin, anei uvin. Man Messi TV channel jong anei nalai uvin ahi. Chubana Vaiphei hon jong, hiche chu Man Messi kiti chu thempu hon kithoina ana jah u ahile, la ho jong ana um kit in ahi. Eiho jong Man Messi chate, Man Messi naote kiti naote son themthu ana jah u jong chu tampi um in ahi. Hiche chu hin, ivangsetna lenpen u ahile ipi kit ham tile, hiche eimite hung konna chu ikhutna le chun Great Wall of China chu iginmo leng keu chu. Ahivanga hi China a chu ipi ana um ham tile, lengte khang ijat bang khat hung kikhel a hin, Qin Dynasty atiuvin, chu khu Qin Dynasty jong atiuvin ahi. Hiche kei history department a lekha kana sim jeh a hi, history subject kai khat jeh a kana ha sim hin. Min asei a reference a kijih ho khu thil chu mai pon ahi. Kei kamu tahtah ho ngan, chule kana khol ho ngan kana sei ding ahin. Hiche Qin Dynasty, Qin Dynasty tin jong QIN hin jong koi uvin. Hiche khang a chu ipi hung soh ham tile, Mandarin pao, tua China ten ajah pen u pao khu. Hiche khu, Chinese Empire sung sese a chun, Imperial pao chun impose ana bol in ahile, pao dang jouse, lekhabu jouse chu ana hal hao in ahile, hiche kalval a khu, amaho thil kijih kalval, hiche amaho dynasty in aphal kalval lekhabu chu China gam a chu kimu thei kit lou ahitai. Aban kit na, eiho chungchang thu hi Meitei te hi amaho hi leng tia kipu hiuva thil hi oral tradition eiho sei tabanga seipa hilouva jih thua jaote chu hiuvin. Ahivangin, Santi Das, Bengali missionary pa hunga, 1826 a ijat tam, ahijat chu ken kaphohdoh nompon, hiche vetna ding chun phat kanei tapon. Ama hung khang a chun, Meitei te lekha jem jouse chu, lengte na thil um jouse chu, lekha jem kiti popo, lekha record lui ho jouse chu ahal hao in ahi. Ahal hao in tua Bengali script ajah pau, Ko khote khu, hiche khu lengte thuchin bu a jong ajang uvin, hiche a kona chun lekha jih tho jouse chu hiche a chun hung pansa uvin. Chule amaho hi, Hindu culture hiche a chun hung lut tauvin ahi. Hitia ajeh chun eiho thusim kimuna ding pen jong chu aum thei tapon ahi. Tua eiho thusim hi hichan in khol u te tiuva le chun, Qutub Minar ho tabanga in thupi tahtah isah diu jong chu kihol hen kati hi. Ahivangin chong chu aum thei poi. Henglep langa Songkong kiti khat na men, hiche chu eihon tanki khat tou tehse khanga pat a ini sem uva, hiche tabanga chu carbon dating ho podoh thei ham, eimite lutna ding Manipur a nimnau hi, ahileh hiche mun a lunau hi kum ijat tam ti ho chu kihe thei ding ham ti ho chu katup in ahivang. Chong chu keima kinepna jong chu ahipon ahi. Hiche gam jong chu imelmau lui ho a kona ini chan u hin. Hiche jong chu galhang te hi vam ta tehse ho chu kidoh na ahipoi, eiho hi gal thunei te hiuvin, ilhim ngol phat u le khu ho chu ini tuh jiu a, hita chu ini lo jiu ahi ti bou in ahi. Tua Kangpokpi District Sadar Hills a dinga kholui pen chu ahile Saitu chu ahin, hiche Pu Paokai ho toh kana kivop ji khang a chun, Amaho hin Saitu chu kum 270 lhin kum kaman diu ahi atiuvin. Chuchu athu chu kadong in ahile, tua Bay of Bengal chin langa pat a hung doh u thusim chu ahin. Hichu chu asei uvin ahi. Hiche Saitu te Sadar Hills alut lai uva hi Makhan te toh Thangal Serung te lele in acheng e ti chu amaho kona ana kija pen chu ahin ahi. Hiche chu thusim chedoh la isei u ahin. Chule Manmasi kiti pen chu eihon tua hi um hih jongle chun hiche chu ikisem thu uva Hmar te kailutna ding, Paite te kailutna ding, Vaiphei te toh ikikah uva, ahile hiche tobang ho hi min thusim akisem thu a jat le nam hi agop khom ahin. Ahivanga eiho chun chuchu ibol pouvin, aumna sasa jong chu ki gospel sah. Mi khat pa hung pengthah in, Jesu jong sukhu asei nom ahi ati te tobang dot dot na hi. Thului le lui ho hi noisena khat in chan jeh uva hi, tunia hi, hiche soh ahin. Aban kit na question hung kidong kit chu ahile phung le chang thu hung kiti kit in ahi. Israel te toh ikilona u toh kaban sei tha tha ding ahi. Israel te Babylon a kum 70 soh changa um sung uva chun khang, eiho dinga khang ni jong lhing lou, khang thum jong lhing lou ahi. Ahivanga hiche sunga chu jat dang toh kicheng chopol, koi cha koi nao kihelou, mi jat bang khat aum phat uva chu hiche chu gamtheng muna chu lutsah lou ahitai. Nehemiah toh Ezra teni chun, ama chi thempu teni le gamvaipo teni chun ana lutsah lou ahi. Ahivanga Pathen in Jeremiah themgao koma ana sei chu ahile, hiche nasopipa gam chu agam ngah ding aumpoi, nangin nachoh ding ahin, nachohna lekha chu leibel a nakhum ding, navui ding ahi. Hiche kamite hi kum 70 soh chang ding ahitai. Ahivangin kahin lepui kit ding ahi. Hiche teng chule chun aphung aphung a insung dungjuiya kahoppi nabang bang uva chu nathah chen kit diu, nagou lou chu nakilo diu ahi ati ahi. Hiche chu ahi. Eiho jong tuni leiset kichai kon geiya phung thu chang thu khut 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 jeng te chu, sun sun te chu ipi dal ham ti chu eihon ikhet lou e. Hiche chu hi Israel te sanga ichungnun nau. Chule mi upa hina khat, ahile culture kicheh tah neite hinau chu, chua chu hung lengdoh ahi. Ipi man loma che khut nam ti pa chu eihon hepouvin ahi. Leiset la kichai ding ta eihon phung thu chang thu ikhut khut pau chu. Eiho deh deh a hi insung mi lah a mi upa kitho chu apu apa min putsah jeng u ahi. Kihon sunga ot let let, khu let let, khu let let min chun hitia hi hung suh ding khu ahin. Apu le atu min hitia hi hung kipel toh hung kilala hung suh kit jin lai bou in ahi. Hiche manna lou hel ding. Imin isei a le, o, mi upa naham ti le, kahe ati uva le, o, ama chilhah chu hin ti ti ho chu akhutdoh jeng u ahi. Hiche chu ivetna le chun, eiho chunga hi ipi ham khat chu hin jat dang koima nei umlou ahi. Europe gam sunga jong umlou, hoilai jong umlou, Asia gam sunga jong umlou, eiho tobang hitia min bul kila tu kiti ho hi. Chuchu hi eiho ichungnun nau. Ahin Manmasi kiti pen chu ipu ipa teuvin ipi tin ilah am tile, lingpi huipi kiho ni le, kahing nauve, kadam nauve, Manmasi chate kahing nauve, kadam nauve tile, Pathen pa koma ana kiphon na jiu chu. Ahivanga tua Pu Chomlhun thu sei kit diu. Pu Chomlhun nasei chu ahile ipi ham, amaho ahile kei lekha sim kangah nung peh a kakimutopi u mi ahi bou e. Chi aman simnel kakho uva hung bol ahin, koima chan ja nom poi. Ajeh chu hiche laiya KBC lamkai hon thu ahin sei chu ahile adang ahi. Koima cha phalna lekha in kipoh lou, nalutsah lou diu ahi ti chu ahi. Ahivangin kahet ding kanpau chu, Pathen mi ahi jeh chun, kapa te ho chun, kei kho secretary a kana pan lai hin, haosa ten akihou u te tin, haosapu le kei koma chun permission ala in, chi tin ngaito am atin e. Kolgam a patna gam hichan a hung, khat ivet le Nagaland a kon hin, khat ahile Churachandpur a patna hung hin, aphunga le Haokip ngen chang hi kit uvin, iti seisah da diu ham. Simnel ni thum kabol the ti chu ibolsah diu ahi ti. Keiho khu kana genthei nau chu ahile, tang ahin, KBC ho thu thu kana nun jeh uva chu, phalna lekha le le kana hol jeh uva chu, Pathen thusei nom tan tan ijat pam khat hi khosunga thu kana seida sah jeh u chun, hiche kapa te ho lah a khat pa chu aphun phun jeng in ahi. Hitia nei bol jeh uvin, ihouin u jong avai in, kakinau vin, kana kai tahih uvin, Pathen sapset kachan jeh uvin, houin kai louvin aum in, hiche bolkhel len pen hi min hetphah lou a jong vantil alhunsah Bible a kimu ahin. Hitobang KBC in phal le phal lou le, ikhosung uva hung ho chu kum hiti chan Pathen kihou ta, Pathen thu iseisah diu, ingailhah diu chu eiho dinga thilpha ahi ti chu aman aitah pat a achepi in. Ahivang ahung kikhel jeh uva mi chu mi phat le kanung dalmang hi atam a ni tam ji hi. Hichea chun hiche Pu Chamlhun thusei chu kangai uvin ahi. Ahin Bible sim sese ho chun totna chang a nei u hi. Nel kilou a potdoh jong dimset in, office kiche jong dimset in, school a kiche jong dimset in. Hichea chun angailha lah a chun kajao in ahi. Ahin hiche hung kichai kit a chu ipi ti ham tile, khosunga hitobang ho, mang tobang tahsan ho ti ho chu konipin jong koi pouvin ahi. Ahin keiyin kana bol chu ipi ham tile, tua thu kisei jouse chu thupha isuh kei in, tehse themthu ho, thu ho toh hiche Bible ho kimat noi pi ho chu kai khat nai le, research a eimite chungchang kakhol ho chu hung lengdoh jing hin. Hiche Great Wall of China a pat a ihung doh uva chun China ten eihin ledal khah uvinte ti jeh uva chun achingmo ahipouvin, min idoh uva le khul a kona hung doh kahiuve tiuvin, khul konte ahile tuhbem somte nei kitiuve ti pa chu. Hiche Pu Chamlhun degree neilou khat in hichan chan a thu sei ding, ADBC a kituh chan a seidoh thei ding, ahile khat hil jong le lampi a kimatsah thei ahibou. Ni thum sei ding chu aneilou ding in. Hiche chu kaven ahile, adihna khat chu kamun ahi. Tua Kuki kiti jong pheiphit gin a kona Kuki hung kilai ti. Pheiphit chu chal a kona kisem hin, hiche chu min a kol a ging jeng hin. Video masa Kuki our political identity tia kana jihna pa khun, kana bolna pa khun ajao tan ahi. Hiche pheiphit jong chu khonung peh a Pu Jammang Haokip, Lamhil Cultural Research bolpa video a kona kamu hin. Hiche chu British ten akol a ging a, koi nahiu ham tile koi hi kihet lou. Ahivanga Kolgam alhun kit u jongle, tua Chittagong langa jong chutobang chu, Manipur langa jong chutobang chu, Kol langa jong chutobang chu ahi phat na chu, hiche chondan khandan kibangte, hun mangte, kut mangte, hiche bol ho sese chu, ponjem ho chu ave nai le, hichea chun, hiche gin a kona chun Kuki sah uvin ahi. Naga kiti jong khu naked na um, von a lou tina ahi bou ahi. Hiche Kuki in ijih lut uvin ahi. Ahivangin eiho sunga chun study bolna uva chu ipi lut kit nam tile, akidong uvin ahile, koi kahi ti thei pouve ti chu. History jouse kasim in, Far East history geiya kisim. History kiti chu vannoi jouse a 1948 a ipi soh am, 51 a ipi soh am, ahile 1717 a chu hilai soh am, 1000 a chu ipi soh am ti ho chu, hitia isim laiya chu Napoleon hitin bol in laiya hiche, leiset chunga thil um jouse chu kihe jeng ahi bou ahi. Hiche chu history tiu chu ahin. Hiche British te ho hi copyright behel hin, anom chan a kilah thei hin, vannoi vet dinga kikoi hin. Hiche ajao jao ho chun history, eiho laidunga lam thu dot dot ho chu che lou hin. Hiche chu history kiti pen chu ahin ahi. Hiche a jong chu eiho ani jao hin. Hiche a amahon sei chu ahile, koi kahe ti thei pouve. Civilized nation khat vang hiuvinte. Sepai sunga jong hin akipansah uvin ahile, Hindu le Muslim ho kidah kit uve, amaho khah pen hiuvin. Jat theng lou in asei uvin. Gal hung hi a le, amaho hangsan pen hin, ahivangin, jana neitah a rank akipeh kit uva le, hiche a rank u chu amangchan, subedar hai, havildar ham khat rank apeh mai mai jongle, chuchu amangcha in, akilen mang kei in phan ti phat le hung lhung kit in. Hitobang mi ho hi amanchah ji khe hi be e, ilo dam ati kit in. Ahivang Karbi Anglong chungchang a chu iti sei uvem tile, Tea tribe hon isuboi behseh uvin, tree plantation bol ho, tea tribe ati chu avel a nam ho asei in, asuboi behseh uvin, hiche Kuki ho chu kho khat katol lut uvin ahile, police jong ngai talou, sepai jong ngai talouvin, amaho chu Marshall tribe nei u chun mo gin a ging uvin achat lo ngam tapouve tin. British ten eiho hi favor in ibol uva muntin in ilun a thil jong chu nim jin hi. Availability in hi jiu hi. Chuchu ipi ham tile, jat dangte chu khoneo cha cha cheng thei pon, eiho chu independent tah a cheng thei uvin. Chule British te Manipur hung lhun lai jeng uva jong chun, eiho hi Pathen thu a ipuilut go uvin ahile, ini dau uvin ahi. Ajeh chu keihon Pathen dihtah kanei nauve tin. Chevin lang Tangkhul te koma kakisei tun nati ne. William Pettigrew achen ahile, Tangkhul pao a Pathen kiti thuchang jaolou in Mari Mara kiti chu Pathen tina nahin sempeh in ahi. Ilet lai uva jong, nilet val uvin. Chule eiho Pathen hou kiti, midang ihousah nom lou hilou chu ahi ne. Chung Pathen le noi Pathen ini hou jiu hi. Ini hou kop u hi. Noi Pathen ho chu ikijolpi uva, chung Pathen chu jana neitah a ini bol u hi. Pu Chomlhun aseina khat na chu nai kit le, thilha mangpan eiho hi ini dei uva, ini kijolpiu, ini kihetpiu ahi atin ahi. Bible a jong hi iphoh a le, isei a le, kei khul ho hi Bible scholar tamtah tah jong donbut theilou hi. Ajeh chu ken jong kahet lou, amahon jong het chom lou chu ahi bou ahi. Bible a BC a ana kijih in, hichepa jih inte ti ho chu history sim a jong le chun hiche chu lengdoh ahi bou in, eihon thupi tah a phat jouse lah ding a chu khu sei ding ahipon. Biblical background ho hetna maimai tabang a iga sim uva hichu khu. Bible kiti Pathen in ahu alha khum. Leiset kisem til a pat a thu tamtah asei a, thu tamtah, thil tamtah abol ahi jongle, hinna inei na ding uva ipeh u thucheng ho chu ahi bou in. Hiche kalval a aban kabol lou ding ahi tina jong aumpon. Thil jouse kirecord jong chu ahi deh pon. Ahin tunia hiche chu eihon pulpit na nam thu hen lang, tahsan thu jongle, ikha lai hon lai umsah uva hichu hi bol, ibol khel u hin. Eiho lah a hin thil jong akidang tam dehset. Chule ipi ipi hi dimchang a um hi. Hichu chu koi chunga chu ham tile, Pathen thu ahina banga jang ho chunga bou chu chu kit ahin. Tua hi gamsung uva thil akidaldoh hen lang, ipi ipi jongle, chu khu Pu Stephen Touthang ho hin, Pu Dohen Guite tan, jail a kampehna taona hung neipeh pa ho khatvei kahol in. Amaho loi jong chun ibol uva ana chang jou lou, halkhat vang chun ichang man uve tin. Europe gam a chung masa pen in, aban kit America gam a hin, tua eiho Asia gam Pathen in hung vil diu ahi ti chu ana kinepna u hin. Thil adaldoh hen lang, ipi kiti ho jongle khun. Hichu hi apostolic ministry tiu, seijui te natoh chu ahi bou in. Pakai Jesun seijui te sol a chun sumdit na kan lou diu ti chu athupi pen a lah ahi bou in. Tuna eihon pi a nai toh phat uva hi houbung miten chu chu ngainom hih e tile, hoilang bang khat thu seinom lou, houbung miten talop mi pe ponte ahile, crusade ibolsah ponte ti pou a, program a ijaosah ponte ti pou hi a lungneo a hita chu chavai dan jong itam uvin. Pathen thupha hi Pathen in agui a, Pathen mong mong in thil abol phat le sao tah apha in, ahivang eiho hi sponsor a chat hi phat uva hi ikhel o nau tam kha hin. Hiche eimite chungchang pa chu Pathen hibang in lungset uve tia, ahivang ipi jeh a ilungset nam, Christian hi jeh maimai ham ti pa ho chu eihon ikihetdoh thei lou nau chu ipi ham tile, igamsung uva thu hung kisei ho sese hi nahsah a inei lou u, Bible a isimdoh hih uva le, chuchu hi jeng. Hiche chu history langa iti jongle theilou, asei a seilhah hah tah khat ahi. Chujongle hitobang Pathen in ahin manchah ho hi degree nei ho hen lang, Pu Stephen Touthang ho loi chu hen lang, tua GMFDI a ho khu, amaho tobang chun ana bol lai a chun chejom hen lang, chu khu chang hen lang lou khun mi jousen ipom diu ahi. Ahin vangset umtah in ama le Pu Dohen Guite hon ana bol a jong chun, phaidung a amahon asei a chun ahile kaga jao jiuve atin, healing ministry hin mi jong asudam jiuve. Ahivang chomkhat jouvin CHBA a ipi post bang khat ahin tu phat chun Pathen in jong amangcha jou pon, hiche a chun ama chunga tha um tapoi tin. Hiche chu amaho thusei dungjui a kasei ahi. Ahin hitobang figure nei mi ho chun igamsung uva thu ho hi ana kitu kha jiu hen lang le ichan gei a ham phat diu ham. Ahivangin tuni nikhon Hicho chu igamsung uva hin vel jat bang khat amin, cho chu study kin kabol hin, cho chu koiman ibol pouvin ahi. Chu Pu Chomlhun hung a chun thil ho jouse chu ka u jong hin nam ngailu hin, thingnoi a avel vel a panga vel vel a kalahdoh jiu hin. Ama chun jan Kukite hi chan lom lom a ilet diu atin, ama le ama kinel in Sekmai langa bank a chena achalpa ngan kisuh ken, kot akai nei le gari kot achalpa ngan kita ken. Hichu tabang ani totna ji ho chu athi loi, ahipi loi jong, akisukha loi jong, mi ani dim ji hin lungdon ama um hi. Ahin keiin hiche chu kamu le kahetna chun kakichaisah pon. Nagaland a thibung. Hiche a khun Elijah Maicham, Nu Moi le Palsi hung kichai khang chu hin, pulpit dunga jong Palsi le Palkara ta thusei loi jong um jiuvin. Pathen houte thusei chat chat hilou. Bible jong hi intention hoilou tah tah a thu kisei ho hi kagel jal a kapun ahi jin ahi. PS Haokip, hoilai bang khat na toumanna, David le Saul khang a jong hitin lengte galkon in apang uve, tin asen, Kukiten leng jong nei kha hih lai u. Gamtip gam an jut uva chun, thempu hon thusom themkhong an put u ahi bou in. Chujongle Bible a kimu dungjuia chun gal akonna uva chun pengkul amut uvin, thempu ho sese amasa uvin, la asa uve ti jong um kit in. Tun gam jong kinei lou lai, leng jong kikhat lou lai. Eiho natoh ding pa kive lou hel a, hoilang langa hung kidem jiu ho hi. Intention hoilou tah a Bible asei jiu ho. Min asei thei hihna kha nei le. Hicho jong adih adih lou hi. Cho chu Bible thu toh kikal hi. Bible kiti hi ngailutna thu seina ding uve. Pathen ngailut jeh a ikom uva thu sei. Kijon kapna ding a koima chan Bible eipeh u ahipon. Eima panpanna lang hat teitei dang gon ji lou ding hin. Pathen khat ahile eihon khat a ihou diu hin. Pathen thusei jong khat a kisuhtoh lou pa jong adih adih lou hin. Chuna bana igamsung uva thil phattheina lhung jouse hi hiche a chu kiting jing ji ahi. Hoilai bang khat a kachen. Khatpa chun kajinu jong dammo a hung jin a, ataopeh a le damna chu. Ahile Paula nang, kei jong gambih lamkai a kum hijat bang khat kana pan a, lam pastor hon hiche kho dih ahi ati uva le, kache lou ahi. Kakithah nom lou ahi, amaho le amaho hung thi kal kangah u ahi. Cho chu ngaina jong ahipon. Ahivanga chu hiche dem ho khun. Hitia hi, saja nei khat uva convention a dinga, pastor pa koma sum agathah ji ho, hiche a chu vangam kilut ding ahi sa. Vangam kiti chu theng a theng ahi bou. Eihon mi Bible sim chu eihinpi got uva le chin. Eihon ikidoh thei u ahi bou in hi thil jouse. Nagaland a Athibung a kache. Kei jong an ngol taona kabol e, lai a chun. Kangapchat jong ahi ji poi. Kei dinga thil kithum jong kahi poi. Ina mu kani, ina ngaichat chi ahi ti a chu kana bol got ahi bou in hi. Kana bol jin hi. Pathen mong piang a jong na um e kahe. Ahijongle, laimun a kahung na hi, ni thum lampi a kahung a Nagaland a Athibung kahung lhun na hi. Adang ahi poi. Kihambol a hung kahi, sum le pai kasen, thalut tah a hung kahi, nei donbut in. Mihem khat na min a atao, atao, atao a, Bible asim, asim a le, Satan hi kihoudoh mong mong ham, Satan adonbut ham, nangin nahou donbut lou dem. Tua kagam uva dinga kikhelna sei jouse la, Pathen thu Bible ahin kichai uvin, atao uvin, pulpit a nabelha mo ham. Ibola mipi kichipna sah ham. Pathen. Tua chu jan khu a kabut jing. Ahivangin, kamang beh a nakiphun de. Nadonbut na ahile. Chuchu 2014 ahi tabou. Tao in ahile. Hiche mun a chun. Moi Palsi. Hiche teni toh. Tua thingnoi lamkai pa toh khun. Pu PS toh khun. Nagaland a Athibung pa chalei ho chu hampa kabot ngim uvin. Hiche tailou chu sign kamu poi, kidonbut na kidonbut lam ken kasim thei poi ahivanga. Hiche nia pat a chu ken kana kilai. Igamsung uva nam thu hen lang, hou thu hen lang, ipi thu jongle hin, adih lou lou botdoh ding ahi Pathen in ngansi heta chu kalai. Ahivangin, ka inchen kaven, kahetna kaven, mi lah a influence kahi le kahilou pa kaven ahile. Kadat thei lou hi. Kakisel sel, kakisel sel vang a loni um hi a tua hung hamdoh bou kahi. Chule, aphat mong mong jong chu hithei jep lou jong chu nahin tin. Hiche chu ahi bou in ahi. Mihem khat in atao tao a Bible asim sim a. Tua Antichrist suna dinga sei uva. Min Pathen mina tao khop sena tao a Satan deldoh a le, laiya chu Antichrist in natoh a sei uva le, Antichrist le, in a kisel uvin lang, kot kikil khum uvin lang, pon kihu khum tang vo. Aphat lhing lou lou a thil kitep uva. Aphat lhing lou lou a thu sei pau hi i gamsung u suse hi. Kum 2000 lhing ding ahitai, rapture lhung ding ahitai, pen i pen uva, koima chan, na jou na sei uve ta, na kithat lou lai u hin. Ahin tuni nikho a i gam uva na kitong ho hi ve lou chun apostolic ministry dihtah seijui te a kona kilamdoh ngan ahi. Pakai Jesun ana sei bang banga bol ho chunga chu hin. Chomkhat lai KBC a jong Pu Thangsat, Reverend Thangsat jinu, Thangsat Kipgen jinu. Healing hung changin ahile, adem tama tam kit in. Hiche hi choloi ha dem lai tah uva chu ama chunga chu hin. Chule KBC a jong Pastor Hopu kiti khat, ken ka kihaopi jin. Taona hung ka kimansah jin. Ama jong ngailu, nam ngailu hi. Amaho chun ipi sei em tile, kei gambih lamkai khat kahi a, jana khat toh thi a le number 4 ni a, ahi a le kei pon lumthetna koma vaicha genthei tam ding ho, kei mopohna ka responsibility alen behseh ni ta, jan khang lai lai le kithoudoh a taona aman, aman, aman a le. Hitabang healing chu, power chu hung chang ahi. Hiche hi hon kipapi lou hela, Jesu mina tao tao a thilha te hung kichem ding a ngaito jiu. Pulpit na thu sei phat u le la, Hallelujah sep mai sep uva. Hallelujah sep ma le Satan te lhaidoh e ti uva. Tua mi taopi ho sese na le la, Hallelujah to Jesu min khu banga pan pan uva lai chu Satan kichep ding ho sei jiu e. I pha hi uva le. Thipchetna kium ji ding hin. Hiche chu tin le le lou ding. Kei jong Bible kana sim thasehna chu adang ahi. Ina jong kasim mo ahipoi kati. Chubana chun Reverend hi a le luchang na khat i taopi a le dam hen lang. Pastor hi a le akong na khat dam hen lang. Ahi chu beh chu le chun ka thanom mai mai. Pathen power ja ding pa bou chu ka thanom mai bou ke. Hiche ajeh chun hitabang healing ministry bol ho khu ken. Na background ka ven, ichan geiya dia, ichan geiya Jesu mina ja uva, ipi ti mam ti pa hi. Eihon, Pathen thusei tamjon, kei sangin len khante, hopsom maicham khulang lhung khante ti pou ahi, i boipi jiu ahi, i gamsung uva Jesu hin. Chinkholam, Oipi Chinkholam i dem dem uvin, Tangkhul te kei um pet tah hung hin. Lulun mi khup a thama le dampa Lamka gulhou ati uva, insang God gift kisah pa. Ama koma khun dammo ho pui uvin ahile, Jesu min malmal jaolou phatna chu, hiche lai muna khu ngal tun dam hih u jongle, lunglhaisel a kache diu hi Jesu min na jang uve tin. Hichu chun, eihon iche uva kikhol diu hi. Lhagao jat jat um nante Bible a kisei dungjuiyin ahivanga, Pathen a kon hi, hilou pa chu Bible hi saro sara te sima sima seinal deh ding ahipon. Chia thilha sanga deldohna ding power le kipe uva le pastor khat hi a le chia vana kona mei le kat ithum thei ha jongle chun apanga kho en ngol a tao a tao lih mo ahipoi laiya. I gamsunga thu kiphonna ji ho hi iti kivet ji momo ham kati. Laiya khu mi khu jat khu lhaimang ta khu la. Natiu jal u ha, damun jut ta khu la. Adih poi tiu. En ngol in taovin lang. Ahuhdohna ding tao tang. Chuchim lou hi la chu gal a kisen sen diu ham. Thu kasei a le hen adang ahipoi. Min hiche lang thu tahsan thu nasei jin na support lhom inte, chu chu nga nati. Nga nom le nga tah tao. Chu YouTube kibol a jongle. Ahai jong chu, unsubscribe jong chu kamu jin ahi jongle kin. Pathen hingin isot kha a le. Kei len ding kahi bouvin. Vangam geiya kachan um ding bou. Leiset mihem sot chu. Ka eng pon. Ka invel hon isot ding kanom pon. Kalai jong ase pon. Hiche a hichan pha kahi bouvin. Pathen hing lunghol ji ahi bouvin. Tua correction bol dinga hoi pen chu. Pakai Jesun authority apeh pa hi pastor ho ahin. Ahivang uva irresponsible pau hi, responsibility hi ijah khel u hi bou ahi. Tua jong Israel te lungtah vet, vannoi pumpin Jesu lhatna gam gavet vanga amaho lungthim kihei mong mong lou. Ipi jeh ham tile, a pastor hovin aho lamkai hon ahin hil tahbeh u chin. Hiche muna khu second coming jong khu um thei lou ding ahi. Hiche chu iti um ding ham tile, Pu PS in asei banga, eiho Israel te, manmasi te Pathen in phatthei ahin boh uva, mingol thusei a sei vanga kitoh chu. Vannoi in ahin het uva, amaho sopi hi ahin khetdoh phat le thusei ahin lah ding u. Eiho vang rapture a iche tou ding u, amaho koma chu second coming a hung ding, hung kiphong ding. Chuni le chun ahama jong avetsah ding. Chapa khat nei, acha thi ni a nupi kap banga ho kap uva kisih diu ahi ati chu. Tua manmasi kiti jong hi keiin apatepna chu Pu Chamlhun thusei chu Nagaland a an ngol in ni thum lam kajot in, khong ni hai khong thum ham khat kan ngol in lai chun kave. Aban kit na hin hiche thu hi ahung san behseh kit phat na hin, igamsung hui nunu kavetna, Mark Haokip ho thusei ka study a, vannoi a kona Kukite hung sohdoh ding dan ho chu kavetna le hin, igam muna diu hi Christian hi jih maimai ding pa hi a le hin, eiho tobang population natcha khat khat kisuhtup jou lou te, namchavai te hin Autonomous District Council maimai a lunglhai a lai a chu invul a, min ipeh peh chu ipeh uva, kol le soh a um thei ta hung kalah ahi. Ahivanga hiche kalval a thu kisei khat aum ji ahi, keiin hiche ho thu hi hi hai lou ham ti pa chu phatseh a kalep kah ahi. Tun gal alhung e. Gal alhung, hung lhun kit na jong chun, kamang ho chu video masa mu tauvin ati. Chule, Valte Khongsai kiti khat koma gal um ding thu kamang mat kasei te ho jong chu. Hiche chung doh hi. India flag hung kikhai chu kei kalungdam naisai lou chu. Hiche kamang ngai vanga chu. Ajeh chu country mu ding tia kingaito chu kani hi. Hiche a chu ipi ti ham tile, Bible a Genesis bung 48 sung hi ve leu hen. Chang 19 hi ve leu hen. Jacob min Joseph chate ni Ephraim le Manasseh phatthei aboh chungchang pa ho kimu kit hi chu. Hichea Joseph in apa in akhot hita apelto a, aneopa langa dingpa, vei langa dingpa hi jet langa phatthei aboh khalkhal, jet lang kiti hon phattheina akilan vei langa Manasseh aboh khalkhal chu. Alungna maman, alunghim hon, apa khut chu ladot hitin bolpeh nai le. Keiman kahe nai, kachapa, keiman kahe nai. Ama jong hi namlhing mipi hung soh ding, ahivang anaopa hi ama sanga hung len jo ding ahi ati chu. Hiche chu a upa Esau thil akigu jeh a chu, hiche a chu apap kona bol ham ti hi Bible scholar tamtah in amaho opinion ni sei u chu, ahivang koiman khelou pi chu. Hiche chu ipi ti ham tile, hiche ding hi prediction ana pe masat hi. Bible thudih hi hung guilhung ding hi ta hiche Manasseh le Ephraim khat kah chu eihon ithai mang uva le hoilai a chu ipi soh ding ta. Leiset chunga mi ijat in Manasseh te, Manasseh te kahe tilou. Tua Israel a che ho jong khu backslide na ingaito chu. Amahon puchon puchon a kona kilona hi a chu che tamjo ahi bou ne. Hiche tunia igamsung uva thil hung lhung ho hi Japan gal vel a chun hung lut hen lang le mi tamtah in apom ji het diu hi. Tua thil kan sei hi experience ngen chang kasei. Gal hung um in gal a kin patep dinga kadei pen chu ahile, tu chung Meitei te toh ikisat diu ahitai. Chuchu kei ventah a ka um jeh chun hiche kal a na va um poi, gal jong hi thip gang hih hen kati hin. Ahin kanungjui chapang ho koma kasei chu ahile, Manmasi hi hilou, lingpi sanga khoh jo hung doh ahitan, kahing nauve, kadam nauve, tai kap ding u. Hiche a chu ijo uva le, Manasi te hiuvin country dinga hin ding u. Ilungthim hi ding u, chuchu tamtah ithi uva ithi gam hel uva le. Chuche thu hi sei jong sei tapou te. Hiche a hi hon practical a ihi hilou pau hi confirm ibol diu hi. Ti chu kana tup in ahi. Kadei bang uvin khu chu kahal thei tapouve. Ahivang farewell a, nangho nakingah hih u le gam nga ding hah be um ta. Haosa hon kichat hen hun ta thingnoi hon kham jiu a chu. Mol danga blank file kan bol u le, khuhal dinga in le kou lha uva, hiche a chu Sadar Hills pumpi a ki attack na chung kipan ahi bou ni. Hiche kei ga tuna lang, nga pat na chung kikah ma, gam kiphai lang gei a jan khat kah in kap uva, mi jat bang khat jong athi uva, amaho jong hita chung gimhut u ahi. Chuchu kahing nauve, kadam nauve, man masi chate kadam nauve ti. Meithal ging masapen ding, lha masapen ding kihol mo u ahin. Hiche a keihon kan kap bana chu aban lang mula ho hita chu. Bani chana mun jouse kisei hi ve ta. National Highway 39 lang gei, Kangpokpi lang gei a an kap lhau le chu chung suh ahi. Ahijongle chea chun ken ka confirm kati lou pi chu. Amavang, Tuichin phaimol nia chu kavet nalai chu ken. Hitobang nam thulhun sei dinga ahi a le, hiche ho hi ken kakhol khol a, mi hethem doh ama. Hitia ngansena kei chunga Pathen neipeh tahtah ahi a le, neihin sah in lang. Ahi a le, thi inge tia chu kingap del a, lai galmun ho chu kana jot hi. Neilouna sasa le nungjui neilouna sasa hita penpen hi kei jong kachim a, kachim ahi bou ni. Hiche Tuichin phaimol chu kalhun lhun in, kavetuh in, kagoltoh uvin. Ahivangin, kei nungjui ho sese chu apang tapouve. Ahijongle lai chu meithal kanei a kache jong ahipoi, khoneiten meithal in peuvin, Biren in vanleng a round khat ahin bolchah a hung kipan in. Hiche a jong chun kathi kit pon ahi. Ahin Kangpokpi a khatvei kache na ahile, chapang khat, thingnoi chapang khat toh kisuton, thingnoi a anga kaisah ahitan. Ama vaipi nabol jam nang lai namam. Nang laidunga naum jong, iti kati na ahile, kadammo a lai a kei khat, iti nadammo ham kati na ahile, kakikap kha chu nahet lou ham tin. Hoilai a nakap kha u jong kati le, Tuichin phaimol a ti. Tuichin phaimol a nahung ong tin. Nahung ong kati na ahile, kahung nge hi dam, hoilai a napan ham kati le, taona mol langa chun kapang e tin. Kei jong kahung chu la, hoilai a napan ham tin, gate langa kapan chu me kati na. E, achu that ho loi chu nahon hiu ham tin. Chunia kabol chu adang ahipoi. Meitei te jong chu phailei kong len tahtah ho ahi a le, akom dunga kom ho chu hung phah u ahi tabou ni. Thingnoi chapang a meiseng a hangsan jong kati na ahipon. Kachang tabang a kaum ahi tabou ni. Mi kavet le Lentor langa jam jam ahi tabou. Ahijongle chea chu kei in kakap ma kajam man na ding chu agam he le helou chu kikhi hin. Chomkhat kapan hin. Amaho jong chu naicha cha mai tauve. Kahing nauve, kadam nauve, man masi chate kahing nauve, kadam nauve, tia vetna kakap le, apen a kapen na le. Kinoh gei gui jeng u, cheh lah lah jeng u, nung jam loi, ma jam loi, chuphat na chu, eimi chapang thingnoi ho chu chunglanga patna hung lhai lha kit uva laiya chu, kakipat phat kit u hi. Hiche chu hin. Hiche gal a jong hin, kei hin. Pu Chomlhun nungjui ho khat amin, hiche Simol langa chun kasei e. Muntina India flag itah u kalval a kavet da ding hi aumpoi. Thingnoi ho a KNF ho napohdoh thei uve, koi a napohdoh thei uvem, hin tah pan uvin, Lamka langa isopi ho natah banga ho tah dimset de, chi India flag kamun u. Chi chu namu hih uva le, CRC te hi UPC te flag ngam cross lim na ho tah u te. Indian government kichepna hi a eihon chi tah tah u hi tin kathangtom kei in. Flag akitah a le hin gal kap jong hi thanom jep mai bou in. Hiche a chun kei hung Buffalo zone ho phatea hung kikai phat chun ka in langa kachen. Mun ijat bang khat a kin kapatep chai le, man masi te hi uva hi ham ti chu hin. Chi GMFDI a khun lekhabu lolhinna dinga kataosah un chu amaho a kona chun alolhing e. Abana chun lekhabu khat ahin jih kit uvin, keiman kahe nai ti hin. Hiche keiman kahe nai kiti pen chu, nanam ding tao ta hin keiman kahe nai ti hin laiya lhagao thuphon in asei chu. Kei jong kaga chen, hiche a chun apeng peng, adem dem tah amaho sese, ban kan khom khom a, meithal lot khum ding, doisoh kei ding, Pathen koma taosah ding, adih lang lang chu meithal ging lou, adih lou lang lang chu nikhat tha, tha chai ding, hiche hoa kitomo kei pau hi. Kalung na momo hi. Ahin kei che nia thuphon chun ngailutna a nasei diu hi, naho chihna a najo diu ahi, nasei son lou diu ahi, tin hel Pathen kiti chu ngailutna tah kalah ahi. Ahivang lekhabu, God in Kuki Land kiti kajih ahin. Igam uva, Rome te khang laiya banga lampi hung kilai a, thil jouse hung kilhung. Eiho Asian Highway hung che kit na Atal Bihari Vajpayee in ana pohdoh East to West Corridor hi dia. Tiang le Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana kiti pen tua lampi gal jouse a jao, gal lai lampi a jao. Manipur government in gamsung uva lampi sem lou. Hiche a kituh le leu, German route iti ho ahi le. Tua Simul lang lampi ho, ahi le, Tuikul lang lampi ho, hiche ho ngen ahi bou ne. Hiche ho kilhun dan ho jouse hi sequence ho hoitah a kajih a ka ikhat ahi. Ahivangin hiche GMFDI mun a chun kache na ahile, lekha dang toh chu ana hel ding kanom pouve tin ahi. Pu Chonlhun koma kache kit na ahile, amaho le amaho kisei se touvin. Kei jong kanom poi. Non hen hoiya beh khat Pathen na ngansena le le namu ahi bou in, ahijongle thil hi general a ivet na le hin na thusei u kibang, na kisei se lou diu ahi kati. Pu Chonlhun in Manasi Army, Kuki Manasi Army na phudoh hih uva le, gal na jo lou diu ahi, Maboi nang commander dingin taona kamanpeh ding ahi, ti he Pu Hu ngai ta diu. Chuchu hithei ponte vang condition khat na hithei ding ahi. Na tao ding meithal 20 automatic ahung lendoh a le, ka command ding chu ti ha le command ponge. Ken sim thu thu ka chol e, kati hin. Ahin, chuchu ka khel le ka khah dem chu ken, ken thil ka patep cheh cheh ahi bou. Chomkhat jou chun meithal koi koi nin thot gon hin pe gon ahi vangin alhem ngen, alhem ngen hin. Tua chu ka thipchet doh ahitai. Ahung suh a chun ka bol le din. Ama thusei chu alhing alhing poi kati na ahi. Chujongle GMFDI i dem dem vang uva chu ken cha chu lekha hiche 1,30,000 press hon asei e, hiche sodoh na dinga na tao diu ahi kati. Ahung tao kit na ahile, hiche Sadar Hills lang ka lhun kah a chu hung doh a hiche nidang jong hin sei nang ting. History of Meitei and Kuki conflict, Biren Singh jumsona ding mama, internet a kha langa press jouse adei dei a, agoi a, thil ahi khat jeh a chu sequence a thil kajih pa chu lekha them jong kahi pon, English a kajih. Chuchu kibol doh thei ahi. Patepna kanei ji ahi pon. Sum le pai kamu jeh a mi chu kamoh dop sang sang jong ahi pon. Ahijongle kei ni khat ni ni a kipan ji kahi poi. Chuchu hahsa tah a kasei in. Tunia ken channel kahon a kasei ngap chat lou pen chu ahi bou ahi. Cha keiman kahe nai, kachapa keiman kahe nai tiu. Keiman kahe nai kiti lekhabu Doctor Hegin ajih khu ahi. Ahivanga hiche lai chun Manasi le Manmasi chungchang thu chu kasei na ahile, amahon adong pha hih lai uvin, disencouragement chu kamun. Ahijongle lekha eile doh peh ji ho koma chun kasei in, Delhi langa ho koma chun English a chu ibol uva le, igamsung uva thil hung mo hi, sap ten ahin het het, flight ticket ahin kikah uva, igamsung u hi explore hung bol diu hin, thil athu a thupi ahi bou in, ithusoh u hi internationalize hung soh ding ahi bou. Tun chuchu eihon advantage jong la thei pon ahi, hiche tahsan khat chun. Hiche lekha hi ka draft ti tam, langa hon hitin sin, khu langa hon hitin adam in, mipin hitin i khat uvin, i kalo de tam atin. Pathen in aphat anga nalai hite tin. Ahin, chuchu Manasi chate, Manmasi chate kiti pa chu ken kajah banga chun jang thei le han, mo ha nai han uva kisim phat nai nei lou diu jeh a chu. Pathen nom lou lai hin ta tang chu ken kalah khat in um in ahi. Ahivang phat ahung che kit in lai mun a thil ha mat ho uvin. Nangho Manmasi chate ahin tina khat jong chu kamun video a. Chubana jong Pu PSO hin Doctor Hegin hon ahoulimna ahin seidoh khu ahile. Keiho hi Manasi te kahiu ham kahi lou ham, atin, adong uvin ahile. Keiin Manasi dinga kakou nahi poi tin. Nahiu ve jong akiti poi, nahi pouve jong akiti pon ahi. Hichu chu hi tunia. Manmasi, Manmasi tiu ta chun hoilai chu kisuto thei, hoilai chu kisuto thei lou ham. Chujongle asei hoi chan gei a genthei kithoh ahitam. Chujongle apostolic ministry heta thilbol hoi pi soh tam. Hiche lai muna thil kive khu i khat na la khun khang som chan gei a phatthei bohna diu jong um kit nalai hin. Chujongle hupi gopi tuisang let aban kit na kil Meitei gam a khu kil hung lha a la khun cha khu i confirm diu. Kil a jong kajep dei nalai ati. Nachen khom lai uva, na um khom lai uva, hitabang hi soh nam ati. Eiho hi phatthei boh dinga Pathen in koi koi uvin, i kani le i kanja jeh uva hi Pathen in sung uva hi natoh thei lou hin. Hiche amaho lekhabu English a kaledoh pa jong chu kavetna kamu pen chu dang ahipoi. Napu napa teu khat le ni phatna jal a ti hin. Pu Tintong le pha pon, tin ama he pon. Chujongle Chongthu kiti ho, ipi ho jong chu la, Lunkim pa kiti ho jong chu la, chilang dinga jong chu kana tahsan lou hi. Ahivanga Abraham, Isaac, Jacob ho phatthei nei bohna chu hung lengdoh doh ahi bou ahi. Hiche chu Israel te lele, eiho Pathen chu ngailut hin mi jouse ngailut kha ngai ahi ti ahi tiu chu. Ken mi jouse lah a chun general a chu Christian hiuva hiche Manasseh Israel toh relation umlou hijongle, hiche Laiho te toh kikapto ding hi Pathen kasuhkhel tamtah um jongle, hiche nangma pumtah tahsan theilou te hi, nangma lenggam a chalna ding neijosah uvin, nangma nakichepna val tauve, kakhel ho hi dammo veiset in neilamang tho uvin tia katao ahi bou ahi. Houin a kahat lhah u lai khat. Tulai thuphon sei khu. Nangho nadou hi keima eidou ahi lam akihetdoh pouve ti chu. Tua igamsung uva jong healing stone khat jong hung kimu kit ta. Ami khu ivetna hon ordinary people chu Satan in apeh e tin Pathen thusei hon hin sei hih beh tau. Kei tabang ho, mi vaicha, mi genthei ho, degree neilou ho koma hi Pathen in thil apeh apeh nom bou chu. Hiche nu ho jong khu. Ajou le, 666 apeh e tin pastor hon hin sei kha kit uvin ati. Taona nakiman diu nache diu, ama jong tao thei, tao thei tin nakidoh diu, nakijansah diu. Nahoubung a phatea nakikai kit diu. Ajou le kisih hei ding dong pouve, bol leng kei jiuvin, chu chu hithei lou ding. Pathen nam lhante thulhun chu ipi ham. Israel gam a chu ichan geiya fail a, tua eiho gam a hi kinom le kida le atoh ding thil. Jong kei a bol got nei bou ni. Tua aman vang ngai khat na chu ahile, atahsan le atahsan lou kah a kaphattheina kibang lou ding ahi ati. Chuchu imasang uva hung um kit ding ahin. Tua Uttarakhand langa kol khat in Rajesh kiti ham, hiche pan thu ahin sei mun tina idop mu chu. Eiho amun a hon, ijat isei vang uva chu ikitahsan to lou chu. Kuki Land kiti chu hung kisemdoh ding hi, Indian jong aphatchompi ding, vannoi jong aphatchompi ding hi, corona prediction kana bol jong chu adih e tia khu kol pao a sei ahin. Hiche chu koite hiuvem, Pathen lungset jal a Pathen in ipi bol a chu ho chu ibanga ilungset uvem. Hiche pa chu ihet thei lou pau hi. Bible sim ho kajamo na hin. Kei insunga Bible sim tamtah um chu. Thingnoi ngahna dinga sim jong um, judon ngahna dinga hung sim jong um. Chatveina lou dinga sim jong um, BTH, GTH, MTH chu achai soh kei u chu. Asim jouse chu hiti tabang condition a chu che ahi kati lou pi chu. Ahijongle Bible chu kisemphatna dinga sim u chu. Ahijongle Bible sim ho chun thil jouse he uve tina lou pi chu. Hiche Pathen chu thutah le lhagao a ihu diu ahi bou. Ken jong ka in a kasim sim jing chu. Ken kasim ho Bible training che ho kadoh a le hetchom lou chu. Ahijongle hiche hard to digest ahi chu Bible hi. Ahi chu, hetthei lou kiti chu. Ahivanga Pathen kidoh bou chu. Idonbutna jong um, donbutna jong um. Ahivanga chu ama kingai thotho chu. Pastor sot tahtah pang khat. Bible a ipi tile Israel te gamtheng lhung ta. Ipi vala chu Israel dinga kelcha khat lhasah u ham. Hicho chu, ipi toh isuhto diu o. Eihon jong gamla a te, ini lunglhaina jiu thil bol ho hi. Pathen thu toh kikai tile, iti louna diu ho. Hiche Bible a chu ipi um am. Ahile, eiho hin, gal lou nei uvin, thil a te jona thei, thil jouse he uvin. Saku ling vela le ling ho, nga ling ho khat na le ladohna. Thu chu thu jeng. Tehsepi khat in phui sema le, alola kona hung doh jeng. Leiset Pathen ho, atham ji dan jong ihet uvin. Min Pathen heta hu eihon, ikijolpi ho. Hiche, thil hete tham ji khat. Hete chu hi kit uvin. Hicho jong hi. Tunia, seinom u chu le, Manasseh, Manasseh kiti hi, kikop khomna dinga, ipu gam, ipa gam u hina, proof na hin, koi cha hiu, koi son hiu hetna chu hin. Chule hitabang te hi jiu a chu, sating sangong, upat neo jo, chingthei tah a kipoh u hin. Ahivanga hichu chomkhat ini chavei uvin. Politics a MLA kaina ding, MDC kaina ding, tribe certificate holna ding, khat le ni chunglanga lendohna dinga ini kihon uva le, hita hi suhtuh lal changa khang hi. Tua jong, Thadou, Thadou ta, Lamjathang in asei a ngolpi chu. Akikhatna jong le ama langa pang tamtah um kit nalai chu. Ahijongle, amaho principle chu ipi ham. A aim and object u chu ipi ham. Gal laiya Thadou seisei diu chu. Any Kuki tao. Any Kuki chu ipi ham ahi khat chu. Keiho boina hin boi ponge, chulanga chun nangho toh kihou thei kaipoi kati pi chu. Ken ahile Kuki, Chin Kuki Mizo, manmasi ta kihe. Eiho dalha jiji ho henlang, apang jiji ho jongle, ahi chu insung geiya chu ken atongkha jouse chu tham ding kati ahi bouvin. Eiho sunga chet chet net net, metui mo, butui mo, mina kikhat ho chu thil thupin kala hi. Mi jousen Thadou upa ma chu ipi ham aban nabol be sah diu? Eini Kuki hi soh kei uva chu aban chu ipi bol be kit diu ham? Chuchu umlou hin igam le inam huitup ding, mi jathei so ding pa joh chu itup diu pa chu kadei hi. Hiche hin, tua jong ihet theilou pen u chu ipi ham? Guinu genealogy kiti chu, tehse hon aphung aphunga, nilhah khat a kasei lah a jao ta chu. Kaseina a hung jao kit ding chu. Khai sung Guite te khoa kana che, chang chu accidentally chu. Kei dinga ahivang Pathen in plan khat nei a laiya chu kana che chu. ZRA founder pa khoa a in vaipi kana seidoh. Chule lamlin panglang kachen jeh hi Kipgen ho kamo vet dada, kamo kichat chat ding dan a ngaito um chu. Aphatnau khat kasei a le Lamka langa hon tup kitai tup. Haokip sunga jong chu ajat jat a kidou kit nalai bou chu. Kidou neo sia kajao chu, okay. Mi katha lou vanga. Chuchu ipi a suh ham? Setting hi mun khat hung tan a le hin kidouna lengdoh le le chu. Haokip le Kipgen jong thingnoi jat phudoh hana, hichan geiya kitomona ipi bola semdoh hana. Upat setting ani kichu ji mai mai bou chu. Ahilou le an suhdam uva le, aching sese dam gam ta. Ahivanga business ani sese boi a, akhel ngol sese ta boi nalai bou chu. Chi imacha muna ding lou. MLA kaite insung kahi hi jeng. Ipi kaneh be a. Khat lit mana chu mi jousen, aphung jousen kine jong hi ji nai sai lou. Hicho chu, apha kaiya le apha pha bol, ase kaiya le gamsunga ase tamtah bol ding. Phung le changa vet ding ahi ji pon. Hicho suhlhepna ding chu, i guinu kehna le, hiche ka insung hin, huchong ka insung hin, huchong ka hin, kikhen thei ahipoi ti chu. Ibon uva manase a setting lengdoh chu, Guite te insunga lut ni chu. Laiya Thadou le Kuki a boi khop sena boi a kikapto ding geiya ngapchat u chu. Aban kit na hal khat hung chal kit na le Zomi. Chuchu insung khat mama chu la. Aban kit na Marte. Hita chu kikhen u chu. Isuhdamna ding pen hi phunggui changgui. Chuhin thil jouse a control ahi bou. Ibola Kuki le ani Kuki Thadou kithoi itam thei kit jo. Hichong chu setting tanna ahi bou. Alen ding khat len lou a, ipi ham khat hung sui phat le hin, kingaidam thei lou hin. Setting chu crore man jong hilou. Phung pumpin, tunin setting imu ve ta, kiput le le a, sa kitha soh kei a, ipi ham khat lop thei jong chu nai sai lou. Ahivanga chu Pathen nam lhan te, lhunna ding te, thil khat tong ding te, mission khat. Pathen in Israel te alhen kiti chu, leiset chunga mo thua thupi dinga alhen lou pi chu. Na khat, mission khat dinga alhen u chu. Tuni nikhoa eiho, Kuki Chin ta British ten ani jihlut te, akam uva manmasi kiti te ho jong hi. Pathen in plan khat anei hin. Hiche hi Chinkholam vet dal man, Chomlhun vet dal man, Moi le Parsi vet dal man. Ahi chua chu thil lah ding ahipon. Amaho hi muthim lah a, min thil amu theina dinga vah tabang chu hi. Hiche research hon kimu ahi bou ni. Moi le Parsi chu Parsi pal Moi, Parsi le pal kara ata pulpit a dem jong um u chu. Ahijongle Chin te le Lusei te numei khat amahon in Chin district nei khat in Mizoram state nei numei cheh hijongle eiho dinga thil hung bol a laiya na hung toh jong chu loupi lou. Paite te tobon kikhou thei talou, hiche ni songtum pa jao jong chu kei kache lou a chu apa kakipa chu. Amani hung jou a pat na thingnoi a, KNO le UPF a kikap ma mun tin Naga te kap pha na lou sisa kikap tu jong chung tanga kitha hung ol a thu a sei tu tabou chu. Hichu chu iti mu thei lou o. Hiche laiya songpi muna cross an tah uva hiche uva pat na chu ipi hung soh a. Political study a ivet na le thil hung lengdoh chu. Kuki land kiti chun jung akho chu, Bible a lenggam khat chun jan khat kah in kisemdoh jou poi ti chu. Infancy stage um hi chu. Hiche a chu Ibubin ipi bol a. District sagi 31st jan a an phondoh a. Tua jong hi Churachandpur district kiti tau, Kangpokpi district kiti tau. Tengnoupal District kiti tau. Chi masang chu le chun Senapati kiti diu. Roll back ti vang uva hithei talou chu. Tua hi district hijat ni keiho dominate gam, ka gam u ahi ti tabang ahi. Eihon i deidei kisei thei u hi chu. Tua jong Chin Kuki tapam ho sese, Mizo, Zomi tapam ho sese chu manase phatah a kama sei ho ahiu chu. Aban kit na khu la kona hung kondoh kahi ti khu. Chandel lhanga cheng ho khu a tuni geiya map i kai tha tha uva koima chan objection apeh lou pi chu. Eiho kitoh ngau chu. Jail a ka um khom chu, Abinar kiti khat toh. NSCN-IM ho lamkai. Khu la kona nahung doh uva chu ipi in natin uvem tile, keiho tiger in ting uve, eiho a gulhem in iting e tiu ahi, ipi ham khat tiu chu. Thusim kiti chu written ahilou a chu, i kona u chu thakhat hi jai vang, i seidan u kihi ji hi. Amahon KHUR ti chu, eihon KHUL tiu chu. Chuchu ahi bou. Eiho hina a gam mu ding te ahiuva le, sotna i mu diu ta chu. Ahile, Pathen in na in toh ding phat le, ama tahsanna bou ngaichat hi a. Tunia chu meithal jouse drop diu kati na lou pi chu. Ahile, akichai a pang thei thei chun. Pathen in Kukite chunga hin mission khat anei e. Kei ordinary Christian, extraordinary Christian kahi ti pa hi kihet diu. Meitei te jong chu kichat diu ahipoi. India kom a tank hin kithum jong le ibol thotho diu chu. Melma hatna la Pathen natoh chu hat cheh ahin. Fighter lan jah uva jong le chun itobang bang ivet diu nalai ahi bou e. Hichu chu neilou hi la chu laiya Chinkhu lama ikichai uva, ipi a ikichai uva, amaho chu laiya ipi hung kiphong am, laiya ipi hung kiphong am. Gal kasat ding ahitan, hoiche pen chu kajah a le kahat thei dem ti pa joh hi vet diu hi. Kolte thusim a gal akon ding uva. Hiche Ashok Lang ming hi, sum coin hi alim kibang lou hin. Hiche langa milim umna lang pa hi, van lang ngatna le, hiche chu tuni gal najo diu hi, tin thempu pan asei in. Chua chun aman jong ale in. Ei, van lang chu lim umna lang pa hin, lai lim umna lang pa hin, van lang ngai najo diu hi tin asol in hi. Gal kasat uvin ajo uve, kajo diu hi tin. Ahung kile uvin aseipeh e. Hiche sum chandi pum chu alang alanga lai lim um ahi bou e. Nangho confident nei nei thei dinga kahi khat e tin. Ikitahsan. Ei le in confident nei a le bou thil jong ahin. Hiche chu itup diu ahi bou in hi. Langa ni Chinkhu lam vang chu duty post a chin an sei ngam jiu hu kalungdong hi chu. Naga dam jiu, chu chu bol lou hel ding hi. Natahsan hiuva le thip uvin lang, atahsan san in Pathen bol nante. Hiche judon kisan in jong, hoilai lai idem thei u chu. Chuchu ipi ham tile, ka pastor ho, ka reverend hon adem tai ti a chu hoi hephalou in jong. Ahitah hun ka imu kha lou in jong. Jong kei kei a view tamna ding pouva, chuchu hung lengdoh, chuchu i responsibility u, i Pathen hou u chu. I mopohna u chu i khel jiuva chu chapang ho don pau pau ji ahi bou. Bible hi saro sara te sima sim ding ahipoi. Chujongle hinna dinga sim ding ahin. Chubana chun hiche sei dinga le hin ngailutna a bou chu sei ding ahin. Intention hoilou tah a Bible phohkeh ding ahipoi. Tuni nikhoa Pathen thu hi muntina thil adeldohna a jong neiu, langa hopsom thinsona a jong neiu, houin kaina a jong neiu, inei jouseu chu hichepa chu hoi hoipoi ti diu ahi. Ahijongle hiche a chu kihopkhatna a neilou diu ahi. Hoiche chu ipi tiam, isim u kibang soh kei ahi. KBC, KCC a um uva, hiche suhtoh lal laitah a, hiche suhtoh lal ho chun lang chu ikhat kit u. Pathen in achate khatna um ding chu dei hin. Hitia i umden diu jong hin, nikhat le hung keh thotho ding. Vangam lim chu eiho lah a hin tho thotho diu hin. I gamsung uva, eiho lah a, Jesu min kiphonna a thu kisei ho jong tahsan lou. Kol le mei le hon ahin sei phat le idop lele jiu. Hiche jachat umtah ahi. Eiho le eiho kitahsan to lou. Eiho le eiho ki-engset to pon a na itoh u dih pon. Katohpa hi Pathen na ahi ti chu ikilah diu ahin. Tuni nikhoa Manasseh chungchanga kahin seinom chu chu ahin. Natahsan uva le gal a patep uvin lang. Front line a um hon. Itobang Pathen thil abol ham chu namu diu ahin. Ahivangin hahsatna mun tailou in Pathen hoitah in akimu jou pon. Kei jong gal a ni lut lou hilang, chuchu mu pong ting. Tua hi taimo um chu. Duty post mi lai a lai sa uva lai a ka chia ka houset chu. Hichea mi na gui gui ham khat. Meichang chang 20 ham khat, chang 5 ham khat a bon hita ki um a kati. Nangho chu kikaptuna tahtah bon lou. Kikaptuna tahtah hi lulu na khu jong kihal lha. Hichu chu ahi bon. Hahsatna mun a chu Pathen chu itobang ham chu chu kipatep ma kimu ngai bou. In langa um a, Bible a Colossia sung sim a mi demdem ding jong chu ahi. Pastor ho, chujongle hou lamkai ho ahin, haosa ho ahin, thingnoi ho ahin. Tuni nikho hi i identity u hi koi jiu ham? Thadou lele i boipi uva nam pumpi suhtoh jou diu nam? Any Kuki lele i sei uva Thadou tribe lhasa ho jong i suhmang mang uva hiche a chu machalna i nei diu nam? Ahile Zomi lele i fanatic pi uva, Zomi lele i fight pi kit uva, hiche a chu map lentah British te map hiti i nei jih pi uve ti chu i suhkhom mang diu nam? Aham theilou, asei theilou, aki organize theilou. Kuki noiya kikhai a ni ti koi khom diu ham ti pa joh chu i khohsah diu hin. Pathen thu a i kilungkhat uva, Pathen thu a kona hi kalise hi uva len, eiho hina a i sedoh diu jong aumpoi. In maichang kikhal theilou ahi bou e. Pu Chomlhun in aseina a, Pathen in Kukite lah a lamkai kala mang tai ti kho dih a dih ahi bou e. Nagaland a thibunga song khu, pheng khat khu leng thulhun, pheng khat khu nam thulhun, pheng khat khu gam thulhun. Chihil chin dinga kakou nahi ati. Leng, Jesu Christa leng kahi ati. Gam, British ten mikai gam sese, nam ati le tribe hijat na hum ati pa chu. Kicheh val vul a ana kisei, ana sei in apam lou tampi um jong lou. Tuni nikho hi Unified Command i ngaichat chat ni. Houbung pumpi luchang Jesu Christa iti uva hon kelngoi chom cheh a kichin u ahi bou in. Kelngoi hen lele u ahi bou in. Jesu chu gal lamkai pa chu iti pansah diu ham, nam lamkai pa chu iti pansah diu ham? Kei jong ka lamkai lou, koi jong lamkai lou, thingnoi jong lamkai chom hilou. Delhi a SoO extension a sui kakai u, political talk jong um mong mong lou. Pathen a kona a thil jouse chu ita hi um dan hin. Ama lunglhai ni le chun hung leng lha jel ding hin. Chule i gamsung uva kikhelna ho ipi um am? Pathen thatna tohna ipi um am? Ken India flag kitah leng kei a kalunghang bou chu. Ijeh inem itile Indian government in aphal bou chu. Indian dan kasim chai kei chu, jail a bol ding kahet lou a. Hiche kal a khu dan jong umlou tabou chu. IPC 600 chan gei um ho khu alekha avel, avel, avel a khu chan chan a sa ho kasim chai bou chu. Indian dan chu eiho gam a kijang lou pi chu. India flag a bungbu a tun dinga kadei bou chu. Ahijongle Indian government in meithal 600 plus apeh u chu. Hiche chu gamgi china im lai a chu kidong lele jeng chu. Automatic jat na chai uvam chu. Thingnoi jong strength su bolna tamtah tah chai dan a ikhat vang uva. Eiho le eiho kidou phat le tamtah in lahdoh ding vang uva. Ahivang a chu chunglang hi 350 bou na ven chu automatic. Noilang chu 500 ham khat na ven bou chu. Hiche a chu Meitei te manchah 6000 bomb ho. Meichang chu a, hiche chu nitin jou chu. Pathen a kon ahi bou. Eiho a kon ahipoi. Pathen iti le Kukite chu hita hi aven jou ham? Apu khang, apa khang a Meitei te, Kol ten, Burma ten, Seven Jail devastation a hung tuh gam banga chu Indian koma permission akilah a democracy le cracy lou thu umlou. Tha thei chan tha a, chai thei chan a chai ding, hel khat deldoh tin agam u lau te tin helou pi chu. Annihilation program abol a success jou lou ahi bou. Hiche chu Pathen eiho, Pathen chu itobang ham, Pathen dihtah a ikihou khah uvin, ikihou khahna chung chun uva chun, ipu ipa teuvin hitia ana seiu ta chun ahung kitoh e, hitin mu thei e, hitobang program aum e, hitobang mission aum e. Nepal ho koma, Koirengei a Pathen thu gasei ding, Sakmai dunga Pathen thu a Meitei ho gapuilut ding sanga len jo, Nepal gama missionary che sang uva len jo, langa Nepal ho vakap kap jongle, hiche sanga len jo chu Pathen in iman diu hi, Christian maimai hipouve. Pathen in alhendoh nam mite hiuve ti pa chu ihet u ngai in. Hiche GMFDI a lekha English a kajih laiya chu, kalepi laiya chu. So ding kagot na kajih lai a chu ipi ham tile, ka nam lhante ati khu, chosen people, English a Israel te aseina tobang khu hi jeng hi chu. Amavang thempu, themgao, Pathen in ahin manchah themgao ho hi, ilah uva ho hi, hetna jong neilou, abeh hi titi, amai khat khah khah chu dih chat chat kisa, adang chu pom theilou tobanga um. Ajeh chu Pathen hiche kalval het diu jong chu nomlou hintin. Hitia khat vang uva chu langa hi vetna le hin, athusei u chu abon chakeiya Kukite hi Israel te Manasseh insung. Keiman kahe nai, kachapa, keiman kahe nai, tina hichu hung lengdoh ahi bouvin ahi. Ama namlhing hung soh ding ahi. Ephraim te chu koiya soh ahi, soh ahi am? Joseph chan ni anei chu. Nangho laiya gam napelou diu hileng, Aigupta pat a kamite puidoh ponge ti kit chu. Thuphon khun. Chuchu ichan geiya hi Pathen divine plan hi um hitam tiu. Vaiphei ho lah a kachen. Pu Chomlhun hitin aseiyin, man masi nahon nahetna um tile, kapan jong alasah jin alai chu. Houbung upa chu ama chu. Ikimusah uvin. Alim ho nidang le hin thotdoh nang ting. Ahile Ephraim kiti te hi koi te ham tile, Pu Chomlhun asei, British te khu Ephraim te hi America te tati khu dih nam kati nahile, hinge hi diu ham ti chu. A source nin pen katile, chuchu tun nape thei ponge, lekhabu khat na kana simdoh momo, lekha them hi ama chu oiya hin. Ahile itin asimdoh am kati hin. BRIT kiti, BRIT chu khu People Convention ati na hin. ISH khun of Israel ati hin. British ten jong Pathen namlhen Ephraim te ahi, akihet jeh uva chu gal a jong ani hang uva jo thotho ding ta. Kukal tah ana toh uva gam, vannoi gam hiti ani lo ahi ati. Hichu ahile, ken tuni ken kahol in kamu poi ahile, ama sei chu kasei hi. Dih maithei, dihlou maithei. Ahivanga, eiho Thadou Kuki speaking lang ho hilou ha, Vaiphei pao tho lang hon hichan geiya Manasseh apom chu kidang kit ahi chu. Ahile, tua kiop khom na ding vang chu Manasseh Army kitiu te vang kani ti hin. Meithal 20 ho tobang ani kichop khom jou le automatic jang keiya offensive mi sakmai a kasudoh nom le sudoh ding lhetna sa gam hoilai lai kani bol ding. Ahile, chu chu kimin pha val thei pi ti dam kahe. Ahile, kasei nom pa chu confident inei lou jeh uva hi icha thei lou hin, vanleng hung han ipi a hung jongle, tua chu eihon kichatna diu ahipoi, Christian hina ban uva chu ipi ham khat kachung uva um e ti jong chu kihet u tin, tua nohphah batbutna, Biren FIR bol ding ho, inohphah na jeh u hi, lu jong phatea het lou, lekha jong phatea sim lou, ihiuve kiti le kisei val lou ding. Thil hi lamkai khat ding hin, Pathen jong hi jing le kanungjui in jong kap dih maithei ta, Pathen phatea kihetna, vangam ilhun le ilhun lou ding pa chu kisuhtoh a. Chule nam history jong phatea hetna, mite hiti um am, chule conflict history tobang ham ti vang chu. Ikhat ding, miten hita sei ding, jat dang ten iti lah ding tiu ahi. Ha suhta kisuhto diu, ha jil a kijil diu pa hi kadei in. Tunia kahin sei pen ahile, gamgi china pang ho jousen, mun dang hon jang thei hijongle, na lal behseh phat ule, Manmasi chate kahing nauve, kadam nauve ti chu ana sem poupou uvin. Kei jong thingnoi ho jong nasei ahi bou ve, a ul le du chu nangho loi nahiu am ti, kachanga peng kahi bou ve ni. Hichu chu ipi husa na ngaito ham, cheh jing u ahi bou ve. Tuna lha a, hiche thu isei nauva, seikhel, seival, ama le Pathen ngaidam uvin tin, hiche channel jong hi Pathen in nam sunga thil phalou lou boldoh na dingin mangcha jing tahen, ave jouse jong phatthei boh hen, kakipah e, chan chu tante.